Déko serious dung mane ngo gíl kala matu ya. Gíl kané ludak rémpé, rémpé, rémpé dak tella mak dakla mak anda. Rémpé talla dubon ngo ar gíl kala ma. Okorok abgaptan bém? Dun sok amnam dé, gírok amnam dé, sé bujir bém gan, ganmíga bong. Supak ganmíga ma bong. Ganmíga ma bong. Baijan Doley. Ngok ao nai. Ngok ao sé yayo ao. Ekdom obosta lo dung. Obosta randa goro kémpa darabé lamang, yumrangam gílamang. Ora donam tínam oksin kamang. Appírém luparo wonai migom kírírém. Ayo mosi bilabong darob langkumang, ayo séng ai kuma ayo séng. Érém agang ai kamang. Bím mosi nanako bímilo ngai. Royang popo turnanako bím pai na bulu, régam dé. অসমৰ মাটি এৰি দিয়া নহ'ব। Ané opé turiyariyé. Karbuk Tayung émnam koko. Tolo spot dém, OC dém jegatem léngkan ka émna ngoluk Gerukamukh OC dé gogbomna gíla. Tolo arato, OC dok samne bulu mane ngoluk OC dé rollal langkuma dopé bulukké bubom gela néngé. Ili si mane migela samdup samyup la karbar kítilo Adi arato, alé alala appírém putila métagai bali kokki. Odokké, oro putila la odo bulu amigém yengkap gela, alagém lagla gela, mane Talibani asti érém pimang édémpé démtak, édémpé démtak. Kumpasudung appíng Mising réngamém, ngo dung silo Gogamukh Mingmang Bodoti sé. Nolu appíngé social media aro kala appíngé kinna dubong je gíné 10 tarik longé doso, Arunachal lédulo ngoluk, amo légangé luka mínsuro ngoluk taniyém bulu. 17 jon kopé abla supak bulu, medical lo dung. Odokké, actually ngo longkubong sopé gípé namai, kintu ngo sin jaga so mane oino agero dungai. Émpila silo ngo dolu sopé gídung, buluk Mingmang Bodoti dolu sopé, odokké Mingmang Bodoti so mane ngolukké ané opé sé gíkumsudung, odokké, 10 tarik longéro ghotona dé actual pé mane প্ৰকৃততে কেনেকে কি হৈছিল, aro dé okkon ba misa dé okkon. Odok légapé mane silo mane doyi dém aropé kinníla nolum sin lubipé émna mélang ngo silo sopé gídung. Odokké sé ngok lédulo dung ancholik mohila lok obhanetri, Nandita Lagachu yowoi, odokké jihetu 10 tarik longé do ngolukké édé ghotona dé ghotikangai. Kapirom kapé ikan, aro dé okkon misa dé okkon, karon supak déko nana dhoronor agom lendung. Édémpila ngolu supak sé agom sém tannam légangé gídung, odokké no gutei kahini dém raijém lubite. Kahini dé lupé lumílo appíngé gutei Okhom sei bikyala dubong ai. Okhom Arunachal himatok légangé মানে আজিয়ে নহয়, 10 তাৰিখে নহয়, যোৱা 10 তাৰিখৰ কাহিনীয়ে নহয়। আগৰ পৰাই মানে 2 বছৰ আগৰ পৰাই ngolukké édé আন্দোলনটো চলিল dung. আৰু নিজে পত্ৰই appíngé patak. Émdaggom sin mane supak ké sé aipé critical né doyi pikané na. 10 tarik longé do, ngoluk Assam la Arunachal é alosona émna bulu meeting ko derem bulung bikané na Arunachal amé na. Bulu meeting dém biddoém ngolukké sokké gíto mane yumrang ko yate patélam na gutei raije gídubo na. Bulum akromon kapém na ngolukké gíma. Bulu émímpé opoprochar ildung je ngolum bulu akromon kapé gutei giyati yalla gídung émna na Assam sokké. Kintu ngolukké eitu bhabot oha nai. Ngolukké gídung, je main ngoluk amo dokolokkén, odo kuti dé milai kono, odokké, buluk gaonbura hoi, ngoluk gaonbura hoi, hakki kori, kuti dém dingkupé lagidak, odokké yumra dém yagela ngoluk amo dém berai sunam légangé fencing kipé lagidak émna alosona gela ngolukké gíto. Odok gídak longé do bulu mane prothom pé ngolum akromon poto, kintu bulu opoprochar kori ase ngoluk akromon tomna. Kintu ngolukké takamé kindak je, ngolukké atiar kamang émna. Atiar kamang. Dei. Aru buluk opoproচাৰত কোনেও ভোল যাব নালাগে émna ngo অসমবাসীলৈ ngo mane জনাইছো aru. Kiyonu bulukké ase ghormuriya pé abbuk amnané. Ostrongé bulukké dung bondugé. Kintu ngoluk okkosin ei kamang bulu ludaggom sékosin ভোল যাব নালাগে. Odokké ngoluk party dé, bulukké mane, lésu lamnam légangé bulu tolo yumrang arato dung émna. Ajjau kosin ei kintu mana. Ngolukké gídung mutote aké ima do gíya dubo na ngoluk amo dopé. Odokké gíyanam ké bulu, mane okop siné ngolu ipangai tomabo raije. Direct bulukké mane guliyai bomkabona. Émdom mane ako, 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 ako émna mane ekjonot aké soitangko guli lagi bomdubong, aké ako duitangko lagi bomdubong, epala aka 58 poril gílangai kuma bidubong, epalém jolen bomdungkung, jobomung kunédém sin abgabdung. Epala akoné kettapkang, akoné busarung émna, akoné abgabdung. Émdorém mane ngolukko 17 jonko agat kanéna guli dé, arabo aké ato mang kitu agat prapto hol, odokké prokit agat dé ngolukké 11 jonko bona. 11 jon. 11 jon do ngolukké supak সংকটজনক অৱস্থাত আছে, ডিব্ৰুগড় চিকিৎসাধীন হৈ আছে, supak ngolukké sarijonko. Sarijon dé aipé critical dak, mane basiyéku émnam dém ngolu ajjauko sin akala. Dada sikitsa émna supak nolu aíké poisang kokki karune nai, raije birune nai okolai lokké MAC lokké ba botte botte ménggésunam migom kídídé karune édém ajjau. Édém baru ngolukké raije sin kisumane ngolukké আলোচনা মৰ্মে collection koika, mane prothom obosthatto okol botte namme ore sin bagémpé poisa komna nujik sulamatu. Omoyot dise baru nidiya nohoi sekpat bulu. Appíngé mobile lo Google Pay kori dise. Socheton kídídém 50,000 কে, কিবাৰ পৰা দিছে যেনিবা, MAC ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে বুলি আমি শুনিছোঁ। Odokké normal gamné kídídém 30,000 pé, édémpé nílík bitak émna tatduna. Odokké édém sikitsa inal dung, kintu sikitsa ina boko pé ngolukké pé ima bidung. Émdo uam raije ngolukké giyatié upa ambuném collection gela bulum kananam bibostangko ibidung na. Odokké ngo etai kotha, bulu je okkaidém ludunai kanané facility dém na. Ibidung, ibidung, télé supak ekdom songkotjonok obosthat sarijon dok tinjonko songkotjonok dak. Mole ekjonko baru ajjoko normal gamdak émna khobortu paisu. Odokké édé tinjon dé guliyém supakpé lalen nangkuma. Édém pigalok, édé gulidém lalen nangkuma mílo, মানে বিকলাংগ হ'ব পাৰে বা ভিতৰত গুলিটো থকাৰ কাৰণে কেঞ্চাৰো ফৰ্ম হ'ব পাৰে। গতিকে লৈ édém sali jali kanggela, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ সন্মানীয় MLA, Dhemaji ডিষ্ট্ৰিক্টৰ MLA Ranoj Pegu ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ চিফ Parmananda Sangia sir, buluk kolopé odokké TMPK central lok ngoluk Tilok Doley sir, odokké bík appíng লগত duné mane lok panson appíng dém ngo lutatko, télé sikitsa inam tém kangkanpé. Serious la dung émna mílo ané dé kala gílangkula epala méyum otir dungkung. Réngamé gíla kanaméké khobor dém padung kodé aipé songkotjonok obostha. Gotike bulum mane unnot sikitsar babe private lo ajjoko kanana bibostangko sorkar rokkém, Arunachal sorkar rokkém ngolu sappo mabong tani sém bosainam légangé. Oxom sorkar phalor pora manoniyo, সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰলৈ মই কাতৰ আহ্বান জনাইছোঁ যে তেখেতসকলক যিজন মানে একদম মানে আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে, এইজনক মানে অকণমান উন্নত চিকিৎসাৰ বাবে আপুনি ব্যৱস্থা কৰি দিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। লগতে এটাই ngolukké অনুৰোধ je ngoluk TMPK phalor pora khobor dém lateika botténé kídaré. Ngoluk dolung atu sé omoisa sé ngoluk bhuktobhugi dubong. Gotike ngoluk ménggésunam TMPK phalor pora, MAC lok ngoluk chief Parmananda Sangia sir nolu alochona gela, télé supakké siyébong turiyébong émna jela dunétém, sikiriyém absottom daga sikiri dém donané tunané billen kumílo ngoluk okodei buma iyé pé émna akangko dubong. Réngaméi takaméi kindak je khobor lané kídídé kodém sikiriyém absottak, édé bostu dé tukulok akamang. Gotike kapé imíla iyéné unnot sikitsar karone silo ngolu Tilok Doley sir bí gíyém dak. Odosin ngolu bíng ngolu jonam. Odokké ngo diti paye sopo sinta ngo jonai dung je kinné takamé, Arunachalor mane kothat bhul najai. Ngoluk Assam sok phalor pora ngolum ohai namko jiman pare poisa pati do ohai lamangkom, mane সন্মুখত আহি, ngoluk ঘটনাস্থলীত মানে স্পটলৈ আহি খবৰ ল'বৰ বাবে মই কাতৰ আহ্বান জনাইছোঁ। Odokké kisumanetu social media ro mane opoprochar ila dungai no. Mane first pé ngoluk Mising tani bulum akromon potom na. Potom na, kintu akromon are potom. Agom dém supak tu nolu tatto totally édé tu mane aroma. Aroma. Karon bulukké first pé ipotang. Ngolu méngkal kangkuto ngolukké né lupé lumílo okko dunai. Bulukké pistol é dung, amnané dung, appíng bostu é dungai. Odokké bulu je taniyém tani kopé mémapé. Bulu je sumye situm apkamampé ngoluk taniyém sémpé ibom dung. Supak baru amore jodi bulukké dagom ngolukké dagom baru milai mílo tu édé tu problem dé. Lédipé dagom tu édé solve iyapé. Pigela supak sékké tani ko. Supak baru sékai aikuma émna siyé bí obila aikuné nai, bík lalen bila aikuné dagom dai. Odokké actual pé amoré lurung supak akke Arunachal imalok among émnai. Arunachal among émna. Édé aro agomné nai miséné. Assam sok among né Arunachal among né? Édé sémpé. Amodé arorupé ngolukké Assam map lo poridak ngoluk among. Aru ngolukké circle office lokké sinda adbitak ngoluk amorung émna. Odokké toito pati appídém ngolu mélo konnoké ngoluk cottage do, ngoluk Ongram cottage do ngolu bitak bulum mane orthonoitik oborud kita. Oro orthonoitik oborud do ngolu documents kídídém gutei toito pati Okhomor kagoj pati Okhomor mati émna. Ngolu Ranoj Pegu dangoriya mé, odokké aru Atul Bora sir mé, mane ngolu bigap tangnéna. Édé kagoj kídídém mane ngolukké noti potro, kagoj potro ité ngolukké dungap dung toito pati émna néna jonai tangna. Kanaméké bulusin ludung ngoluk among émna. Gotike akou supak bulu opoprochar kori ase bulu mane, ngolukké koboloi gole, Nepadi indok kobong cappé mílo Adi pínyik barbo pai tetiahe ngolu Nepadi indok, Arunachal imar télépak koting dé dung. Supak sin dung. Émdoém ngolu édém sapkumabong baru ai sapkolo gímabong. Adi éla Mising Galo Mising Coordination Committee émna pati gela bíro kumsupé ngolu sapkam suka pai. Nitom émsin mokéka Sorbeswar Kardong bí, Adi toko toglenna dung Mising sémpé. Kintu édémpé bíro bírmang émna bulu supak lugela, supak simin siro apkampé bíro bírmangém saptomang. Odokké supak bíro bai bohonu émna bulu comment no bidung, Facebook page lo dege opoprochar idung ngolu kapkoto, odém pidom bulu kapénam pikang émna. Ngolu kapkoto émnam dém sékosi tatpénam kamang ngolu kapé dagam sinta ngolu kamna nosoro kamang. Dokké, tolo juddo longorokké dém ngo baru koyom pamala lutomang supak lupaiku. Je ko ako ngolukké korok aminé Tayung ao ko amin okkané ké. Karbuk Tayung émnam ko ko. Tolo spot tém, OC dém jega tém léngkan ka émna ngoluk Gerukamukh OC dé gogbomna gíla. Tolo arato, OC dok samne bulu mane ngoluk OC dé rollal langkuma dopé bulukké bubom gela néngé. Ili si mane migela samdup samyup la karbar kítullo Adi arato, alé alala appíng putila métagai bali koki. Odokké, oro putila la odo bulu amigém yengkap gela, alagém lagla gela, mane Talibani asti édém pimang édémpé démtak, édémpé démtak. Jodihe Adi Arunachal kídídém ngo lupangko, bai bíro bírmangé émnam omporkot okodé dungkan. Adi Mising éré ngolukké ai Galo Mising Coordination Committee émna ngolu mépola, aikeipé Bane Kébang émidung. TMPK bulukké sinna édémpé bulu union ngolu union ekem bili gela ngolukké Ali Aye Lígang ko patidung. Bíro kumsémna appíngé singmunsula domun tumunsula dunggela. Bulu je ngolum amna nostorong kamang bulum abdakkom bulu amodém rotpai émna bulu itu je. Ngolu bulu kokki silopakké bíro kumsumabong aru ngo TMPK, MMK, ngoluk bottén kídar ropé ngolu lutadung, ngoluk ménggésunam Ranoj Pegu dangoriya nokkolopé lutadung, ngolu bíro bírmé kumsumabong. Kiyonu bíro bírmé kumsuyamílo, asin ko dukkamunsula, asinang kokamunsuyapé. Supak bulu asinang omala simin siro apkampé ngoluk tani mapto, régama, émpila sékosinda médírra, mépola dunan time kamang supak kair so milainam bíro bírmang émna milainam time kamang ngolukké, amar mati, amar odhikar ami paboi lagibo, dokké ngolu amo dokké supak bulum ajjau ko rehai bitakai, ngolukké, amodé mane bojerung ko duna baru dé. Supak milai ai, lekon dobo imang émna lulamai, aru lupa lumílo tu ngolukké Okhom sok tanié baru agerkoi gertasula buluk Arunachalol durang na. Bulu odai tatbeye bosore puti nai sékaimé moketo, sékaimé démketo, agerém germoye poisangém bimaya, aku bimala kodak dosin moke, édé kérémpé solien lukito. Nolu itíl duyepé ngolu édé road blockade ager dém gertíl duye nai. Longkoi rodok légang protest ika 2 din ko pai. Kintu bulum 48 ghonta homoi dise. Oro jodi bulu kolokke eku reply nahe ba eku bebostha noloi, then aku ngolu protest mane ngolu ene bulu galti roko ki jonohadharon nam mala ngolu torture nam piru bonai. Kapila riruna nolu sumye situmampé tanié mibom duje. Nolu bíro bírmang ngolu Adi Mising, Arunachal ngolu bíro bírmang émna oko lab dungkan. Jodi ngolu Assam sok tani Mising taniém nolu sumye situmampé abbom bom. Oro okolo bíro bírmang insaniyot dokol dungkan. Manobiyota kot ase? Nolum nolum tatpai. To gotike ngolukké TMPK, TMMK. MMK aru ménggésunam édíko migomé duji. Jate je sé ager sém কি ব্যৱস্থা ল'লে হ'ব, édém nolu ipé lage émna nolu kolopé ngolu kumdanna request dung. Ngolu milainam dé baru lédík doying. Aru supak ngolu milainamém lulamang. Kapé émyémílo ngoluké situation turation hospital lo ngoluké sikitsa dinna dungai. Odokké édé tani kídídé basimílo ngolu milai দিব পাৰে, basimamíl kítí milai kodo ngolu kama. Dokké édé ima dokké ngolu okolokké ngolu imang jita kaji, édé ima dokké ngolum সন্মানীয় ngolu মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, odokké ngolu édé Ranoj Pegu ডাঙৰীয়া, Parmananda Changia sir bulu gígela ménggésunam ngoluk TMPK ফালৰ পৰা appíng ménggésunam, central lokké ngoluké indung ménggésunam, édé kídar kídídé gígela, ngoluk lagiko amo dokké, ngolum kuntiyén dibikupé lagida émna ngolu padung. Dokké, édé amo dém édílopé milaibo mayeji, odolopé ngolu sé mimak sém mémaye, mémaruyé, aru ngolu orthonoitik oborod démpak isangoyékung, bulum édílopé duskritikari dém ejak bimayeji, ngolu dolungé jodi bulu dolu taniyé public apkam surung émnam ngolu mépopai, supak ngolu médírdak kapila, ngolukké, bulukké police prosakoné atéla. DC SP bulukké até munna. Kapé édémpé government je, kai, gasi émíloine, gasi galo émíloine government je asen géparon. Akoine luyirné katoman je, sémpé bíro bírmang kumso ngolukké Galo Mising Coordination Committee ngolukké mimila dumalang. Sémpé imíl aima émna bottan kídaré bí okkon sakori okologang paton bí sék bí édémpé sakori. Kintu bím ngo lupadung, édé abboné minister dém lupadung, bí luyir pénama apa, kintu bí abbonam démpak iboto, gotike bím kapésin mélarumang, bím duskritikari kídídém charijon ko ngolu bitak bolo, édém greptar bimarak takam to ngolu mémaruyé sém, aru ngolu milainam tok kamang, TMPK ngolu songothon nopé lupadung ngolu milairulamang, aru ngolukké mohilangé jagise jagiboi, ngolu mélaruma, অসমৰ মাটি আমি এৰি দিব নোৱাৰোঁ, চিকিৎসা il duné kídídé. Sé sikitsa il duné kídídé উন্নত চিকিৎসাৰ বাবে, ngoluk bottan kídar kídídé, ba, মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ আহ্বান যে উন্নত চিকিৎসাৰ কাৰণে যিখিনি গুলী লাগিলে এইসকলক উন্নত চিকিৎসাৰ কাৰণে প্ৰাইভেট চিকিৎসালয়ত আপোনালোকে চিকিৎসাধীন কৰি দিবৰ বাবে পুনৰ আহ্বান জনাইছোঁ। Odokké sé baiké milbodé amin dé? Sanjoy Tayung, sé baiké milbodé. Bímsin mane, odo longé do abla tukkudo guli abgapto, odokké supak bí Dibrugarh Assam Medical College lo dung, odokké bím supak okodémpé olo mane ai émdan aimang émdan na oinilo bubo pai émdan na. Mane sikitsa na kapi. Doctor operation ibi émdan na. Dhemaji so release bitaka, odokké release bila, odokké yalangkola Dibrugarh pé gíbokang. Bila ko sini ngolukké méngko upai kama. Ngonsa, ocha mukul ngonsa upai dubo. Tukkal dok porika. Mukko ko suluk ko kamang, méngko kamang supak. Actually, nolu tu karagai ibong ai, rak bai buluk kamnam kírísém kala ngolu sin ai pasin kosto rak. Aru taniyé je aropé taniyé sémpé taniyé mane ekdom sumiyé situmampa je doke, doke pam na je mane idu je কেনেকে কৰিব পাৰে? Odok légangpé nolu kolopé kumdu bona sé baiké milbodé jihetu tukkurok bím abgaptagai, supak operation ipayé émdung, odok pisot ba aiyeson aimayeson tu odok tu lulama, bobisot ba bí kapé duyekun kapé dumang. Édémpila ngolu ménggésunam tani kírídopé, appíng kolopé kumdanna lulu bona. Jate je buluk bobisot légang, buluk poriyal kírísém, nolu kiba eta nohoi, kiba eta buluk légapé ibilangka émna ngolu appílopé, manoniyo mukhyamantri, ngolukké Himanta Biswa Sarma sir, aru ngolukké Parmananda sir, aru ngolukké Ranoj Pegu sir, gutei ngolu ménggésunam migom kírídopé, nolu kolopé onurudh danna kumdung je jate je buluk sé poriyal kírísém bobisot légang ommangé supak botto sarung bulum porai paye, mane bulum porai pan tani rang solai bapan tani rem supak élémpé il duyemílo supak séko makhangel turiyen kolopé buluk poriyal kírísém কিবা এটা নহয় কিবা এটা nolu ভৱিষ্যতৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে émna nolu kolopé ngolu kumdanna lupali. Supak ngok lédílo dung Baijan Doley ké nédé. Baijan Doley bí régam légang ngé odo longé do olop gílen dak do bímsin guli abla. Baijan Doley mé sikri rok abgaptak émdak, odokké sikri dé arura émdak. Ké sé bíng nédé, odokké actually bí gorbhoboti lasin dung sé bai bí. Odokké aipé médír pénam agomé karon supak édé mane kai bí Dibrugarh Assam Medical College té dung aru supak bí ngolu mane sikitsa irak gomsin aiyeku émna sin lulamang. Édémpila Buluk ভৱিষ্যতৰ কাৰণে চৰকাৰে কি কৰি দিলে ভাল হ'ব, odok légapé bí luyepé, nokkom na luye najoko. Appíngém kumrígsudung, supak sin ngo milbo réngam aipé serious kang, lédulamkupé turradapé ubidangko bilang émna, réngam nolukkoropé kumdanna ludung. Kumdanna lupadung bobissotok dé agerém gerra dolangkumabong, réngam nolukkoropé agerko bite émna kumdanna ludung. Sé tatok aorém sin odo longé do guli abla supak bí sin Assam Medical College té dung, odokké supak bí tani dé kapigam dakkun aru kapé démpé mane dékko serious kan érém ajjoko lubite. Dékko serious dung mane ngo gíl kala matu ya. Gíl kané ludak rémpe, rémpe, rémpe dak tellamak daklamak. Rémpe tatla dubon ngo aru gíl kalang ma. Okorok abgap tan bím? Dun sok amnam dé, gírok amnam dé, sé bujir bam gan, ganmíga bong. Supak ganmíga ma bong. Ganmíga ma bong, man tellamang daklamang rémpe du. Odokké aiyé kémna ludang né nai ok kémna ludang? Doctor dé siro Rajiv Gangwar ko anda yemorok ore galena mang gomsina ekta bebosta kori dim émna ludak legal gírak kumdang na. Etiya su koyok do ingo ngana. Siro sota dok do ingana, supak ngo olok gílen dogom do irém patona. Irém perna madiri ok ngo gadna bík aorém si sammígla samto mane. Boro kangkapé émna gídogom mane bí do irém ngom news la dok kom léngkan bitona. Ngoluk PMPK ko léngkan bidak na. Léngkan bitona. Odokké bíkké awa ko dung. Odokké nere dung. Odokké ngokké nere sin dung, ngok nere sin dung. Buda buda. Supak ngolu tu ajirang gíl don. Sorkar rop no okkom onurud iye na mane buluk légangé okko bebostang ko imílo aira émna no sorkar rop okkom onurud iye érém luto. Okore me ngo luye bon supak na bí tu bikolongko bikaru bon. Bí bobisot légangé sorkare kamíl aida émna ngo maru. PMPK lo pahi ngo kumni. Songgothon no pahi na kilo kumni. Bí bobisot lok légapé raijo kobi bistang ni. Émna lagi dak bon. Supak tu télé guli amnam kírídém, ané abung kírídé gíkala kangge kula bulu obosta kírídém kala, bulu bobissote bulu oko kosin ager ko ila dolang kumaye, oko kosin gerang kumaye, aruké family ko bulu turbolang kumaye émna anna bok aptak dung. Odokké nolu réngam, mane sorkar rop okkom onurud iyen je buluk légapé oko ibito. Sampona, édé tu lupo lumílo khotipuron binam dé sine oko pasine imang. Kintu tani hisapé ai. Télé supak kanamé maim ké khobor panam mote ko kulu dé bobisot age gera dolang kumai bong émnam ko ngolu khobor ko padung. Nang ma anu ko epale lata epale delivery dung nang kulu dé. Édém pila ngolu Okhom sorkar rop émpéna onurud dé bone. Supak ngoluké télé Dibrugarh tok sikitsa duné, bemari ngoluké té jeneba guli amnam tani kulu té bobisot ager gera dolang kumabong émna tatdung. Ager gera dolang kumané kulu dok légapé, Okhom sorkare bipé lagidung 20 lakh pé protyek jonok 20 lakh koi bulu mane prodan koribo lagibo. Karon bobisot nang omang om dobo pénam piyé, bulukké supak bikolanggo kabong milbong ko dung émna jokadém pa kal dunam piyé bong. Gotike loi Okhom sorkarém ngo, ngoluk mukhyomontri, odokké ngoluk Ranoj Pegu MLA bulum, Parma Sangma sir bulum, appíng lopé ngo lupangko nolu édé bebosta dém ibilangka émna ngo takam lopé réngam palor pora onurud dung. Ko nolu ibiru paye, aru bulu bikolanggo rung kabong émna ngolu supak lopé kinna dung, aru bulum biparu ye khotipuron ém 20 lakh koi protyek jonok bulu diboi lagibo émna raije demand. Takam Mising Porin Kébang turyarye. Takam Mising Porin Kébang turyarye. Ané opé turyarye. Adi amongol malung maye. অসমৰ মাটি এৰি দিয়া নহ'ব। Ané opé turyarye. Mising réngam turyarye. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Odokké réngam silo ngo Gogamukh Mingmang Bodoti dolu sok gíla gutei kahini kírídém, agom kírídém ngo kangkanopé kinapto, aru nolupsin ngo ngok sok video sok jugedi nolusin tatpangamye, aru request je sémpé, nolu tu karagai bongai supak buluk éddi éddi ko sok mane guli lagila, mane supak obosta lo duné kírídok anné abbo gílendung, néngé ommangé gílenna, éddi ko kabla kabla ludun ngo édém kala aipé asin kosto kang. Odokké ngo sé buluk érang kírí sok légapé nolu mane bobissotot kiba eta bulu mane Ager ko tu gera dolaye kémnam dém tu lularu mabo. Karon bulu aipé obostha lo dung. Odok légapé buluk légangé kiba eta nohoi kiba eta buluk bobissot dok légapé okai hubidhang ko ibite. Aru odokké supak díko mane guli okaila, bulu medical lok duné kídídém nolu kapé émdak gomsin buluk unnot sikitsa dém ibipé lage émna nolu kolopé ngo kummo kummo ramna appíngém Okhom sorkar lokké sin aru nolu nondasunam migom kídí lokké kumdanna nolu kolopé request dung je buluk unnot sikitsa dém nolu ibipé lage émna. Assam sorkar lopé ngolu kumdanna ludung je sé tani émné tani kídí sém émpé mélíng marpé buluk uporot usit bebostha lobo lage, odokké ngoluk ménggésunam migom kídí dé sin sé ager sém nerkíkpé gerbopé lage émna nolu kolopé ngolu request danna kumdo.